Ntolu maŋ bo foloo, n ka ali a je, ntolu be a halakiriŋ ne foloo. I ko i salandiŋo miŋ daa puru motoo ka tete poŋo miŋ kaŋ. A wo bo Fuladu Talfa, a kuntuta sembe teŋ miŋ. I ye a je biriji baa miŋ be a daa kaŋ. Wo le be teŋ. So motoolu ye naa i paaki jana, n ko motoolu jana. Motoolu ye naa i paaki jana, so moolu te teedee siŋolu la, motoolu faŋ maŋ tambi dulaa soto. So ɲiŋ dooku, i si sii niŋ baroo kaŋ, wolu bee feelita le, wolu nte dookuwo la, n ka a je le. I ye jii je le, motoolu la siloo n ka a je le, ɲiŋ bee mu jii kenseŋo ti. Ɲoominkoolu be a halakiriŋ, i maŋ a loŋ, n ko i la siesi la baka soto je le. N ka a je le. Moolu ye naa, n ka a je moolu ye naa i ka i teedee siŋo la bitaa kaŋ teŋ. N bo temboolu to jaŋ, ntolu maŋ bo foloo de. Laa ilaaha illallaah, moolu je, n ko moolu je wo teega siŋo. Momo nak, saroo miŋ be ate daa kaŋ a be wo temboolu to. Ayi, Barrow kay, Adama kay, ne karte fa ɲoominkoolu. Wo imaamu wuloolu niŋ alikaali wuloolu miŋ ka a fo ko i ye ɲoomi siloo dookuu le saayiŋ teŋ. Barrow ye siloo dookuu. Imaamu wulu jee doo le faŋ ko, wo imaamu bota banku jumaa, meŋ ka a fo ko ɲoominkoolu la siloo, niŋ i ye i kontondi, i ye moo ye kontoŋ la, a ye simaŋo dii, daa saamoo jiki wo la, wo mu wuluyaalu ti waayi.